Molweni Mzansi Afrika, molweni bantu bakwethu, molweni. Silapha ke estudio. Molweni apho, molweni abantu abasibukeleyo bethunana. Bantu bakwethu mandinibulise nonke, nibulise ke ngakumbi abalandeli bakaMaskandi, abantu abaxhasayo kakhulu. Ngakumbi ama-Eastern Cape, sisacengana nawo, sisithi ke noko kule nkqubo siyanqwenela into yoba sibe nabo ukuqinisekisa into yoba umcimbi wase-Eastern Cape unodibene nento enemvumi phakathi. Yes, siyanqwena ke into yokuba mayikhule le nto ngamandla. Sinendwendwe ke apha phakathi kwam, nazi zindixhakile iindwendwe zam. nguMr Ndongeni, uNtshangase, Ntshangase, uselula ngapha, selula molo mhlobam. Uselula ke uyimvumi kaMaskandi, naye bayamazi abantu kakhulu. Silapha ke ukuqinisekisa into yoba make noko sibe nodliwano ndlebe ukuqinisekisa into yoba siyazi khona izinto esizivelelayo, ngakumbi izinto zikaMaskandi ke kubantu ebebenqwenela into yoba make babone uselula, abanye banqwenela into yoba makabone lo Mr Ndongeni. uMr Ndongeni ke nguye ohoste i-event esePort St Johns. Le event ke eye kwathiwa phaya Vasa Awards and City Launch izobe ipha ePort St Johns nge-17 ke ingolosibini kule veki ezayo. Ndiza ke ndibanike ke ithuba, andazi noba ndiqale ngophi na, ndirhalela kodwa ukuqala ngoselula kuqala. Ndirhalela ukuqala ngoselula. Selula, khawusibulisele kubalandeli bakho. Enkosi tata, mandibulele ke kumaqabaza ngelithuba ondinikeza lona tata. Ndizocela ke ukuzibulisela kubalandeli bomculo kaMaskanda bonke njena eSouth Africa, kakhulukazi eEastern Cape. Ndiyazibulisela ke ndinguselula. Ndiyazibulisela tata. Okay. Selula sike sakubona ngaphambili kwezinye iivideos ezikhona, sibona ke nomculo wakho, sihlala sihambe sigagane nawo ngakumbi phaa ku-YouTube. Bendirhalela ukwazi mani Selula, ungene unexesha elingakanani lapha emculweni? Ndibulele tata ngelithuba ondinika lona. Tata, sendinexesha kakhulu ndikhona lapha emculweni kaMaskandi, ngoba ndiyasho uba isithi wenza ukubala ndisithi yokuqala uba ndiyikhuphe kophi unyaka. Ndiyikhuphe isithi yokuqala yam ethi Hlonipha phaa ngo-2008. Kwazothi esibini ke yona sithi endaye ndaziwa ngayo babantu, eyona eyaziwa kakhulu ndaduma ngayo, isithi yam ethi Into Zomhlaba, ndayikhupha phaa ngo-2010. Zikhona ke ezinye ke ezilandelayo isithi emveni kwezo sithi ezimbini endiqale ngazo, kodwa yona sithi nje endingaziwa ngayo isithi ethi Into Zomhlaba, enengoma ethi Dumazile. Yona sithi bayithanda kakhulu abantu. Alright. Sithetha nje ne-album ezingaphi ngoku, namacoco mangaphi? Amacoco tata endinawo ngoku ayi-7. Yho! 7 yamacoco esendinawo, kube ngama-DVDs ayi-2. Okay. Music video Into Zomhlaba ndazenzela music video. Okay. Kwazothi ndazokwenza i-The Best music video kaSelula apha ngo-2016. Hayi 2019, ngenze ngo-2019 xa ndikhupha lesithi yam ethi Vuk'uzenzele, ndaye ndayikhupha ndinase music video. Mhlawumbi Selula ungake uthi qabaqaba nje imizuzu emibini ucacisa injani ihambo nzima kakhulukazi ngakwinkxaso ngakubantu abangabalandeli base-Eastern Cape. Injani ihambo nzima enihlangana nayo nezimvumi zikaMaskandi? Mhlawumbi ungakuthi qabaqaba apho uqonda khona uburhalela ukufaka imbono yakho, nalapho uqonda khona into yoba urhalela noko abantu bayive. Yinto lelurhalela iviwe ngabantu? Tata, kunzima kakhulu kona Nkosi yam. Abantu bona bayazama abanye abantu ukuxhasa umculo, njengoba sibabantu abathengisayo ama-USB, ama-CD, nakuba ama-CD wona ayaphela ngona sibhizi ngona ngama-USB kakhulukazi. Bona abantu Nkosi yam bayazama abantu ukusisapota kakhulu. Kodwa eyona nto emandla esibethayo lapha e-Eastern Cape ngama-event. Anqabile kakhulu ama-event ukuba sihambe siyophefoma kwiindawo ngeendawo. Siyophefoma mhlawumbi umzekelo kuthiwe une-event eqhubekayo
ePort St Johns mhlawumbe kune event eqhubekayo eBhayi kanjalo okanye mhlawumbe une event eqhubekayo eMthatha utho mhlawumbe asiwafumana amathuba siyoperforma kwezo event khawubamba iselula kancinci ikhona ngathi kumiwe kusaqhutywa kuxolweni matakwethu uxolweni ndibona sengathi ngokuna imile manje kubamba iselula kancinci ndizobuyela kuwe takanongeni manje kubulise ndikwamkele tata kule nkqubo ungubani uNdongeni kumuntu ongakwaziyo uzalelwe phi ungowaphi kahle kahle Nkosi yami mandibulele ithuba nami ndizibulisele nami kubalandeli nabathandi bomculo yes phecelezi uMaskandi okay uNdongeni isename yami all right igama lami ngudumisa uNdongeni enkulu okay so umuntu onesikhwele all right nembeza ndisuka kuwo umculo kaMaskandi abantu abangaziyo abazolandele phako 93 ndike ndangena kuMaskandi ndayeka ngenxa yale hambeza nendibonaba esaqhubekela yes ndaziphangelela so ndiyafumanisa into yoba apha e-Eastern Cape oMaskandi abahoyanga not oMaskandi abaculi balapha e-Eastern Cape okay and xa uthetha ngento edibene nomasipala balapha bayazi loo nto bazi into yoba kusapota ibhola ezinye izinto uMaskandi ababalindelanga uba bangabantu abangaxhaswa so nabo koMaskandi ndilapha ngokubafaka ipressure yonto yoba ayilali isukela madoda so nabo ukuze babone into yoba ngobamasipala yes ngabantu abakhona mabahambe bezihambe ezi-event abazenzela yes side sathatha elikhulu nje maybe ke apha ethubeni kuzawuthi kube khona abahlabekayo babone into baye abantwana bazimisele yes mhlawumbe mntakandongeni ndikuvile ukhankanye indaba zomasipala ndiyacinga ke into yoba mhlawumbi ubufuna ukuchwephela lapha ku-arts and culture ngephondo Eastern Cape mhlawumbi ngokugqibezela njena ingase kubo inkxaso engasivele kubo ungathi mhlawumbi ixaso lohlobo luni ngokuthetha kwakho into yoba ingathi nokwabahoyekanga lamaqhawe ungathetha uthini zinintsi indlela abangabavela ngazo very good enoba ababathathanga bonke kodwa makube nophuhliso silibonayo into yoba sikhomba akho nto ebuhlungu njengento yoba njengoselula lo athetha ngayo secangweni owaqala ngabo-2008 uculo kodwa uselula uzawudibana naye apha esitratweni esarhuqa ispika akanayo nemoto kuthiwa usuka apha xa kuthiwa kune event kwidolophu ethile noba kusengcobo yes kozaneqabaka noba ngenze i-event ozaneqabaka engcobo akanakwazi uselula apha because of transport okay enkosini mntakandongeni selula zikhona ii-event ezenziwa ngo-arts and culture ezifana ne-festival umzekelo ndingakukhumbuza ngenye ndazi ngathi isingqi sethu ebanjelwa kulaa mhlaba wasePort St Johns ikhona nenye ndifuna ukhawuleze senzele into yoba sizama ukonga ixesha lethu enye kuthiwa buyele ekhaya ndazi noba ikumhlaba weBuffalo City yebhuti ndicela ukubuza mhlawumbi wena njengomculi unalo ulwazi bachongwa njani abantu abazoya babe kwezi festival ithini indlela abachongwa ngayo ngokwazi kwakho tata elombuzo lona yona lona nyani lona athi sihlala sizibuza ngoba mhlawumbe asazi bakuchongwa njani umuntu azokwazi ukuthi mhlawumbe abe uyakwazi ukuthi mhlawumbe uperforma kwezi event ngoba nathi sizivele ba ziyaqhubeka kabuhlungu mhlawumbe sesive ukuthi akusingqi sethu mhlawumbe kukhona mhlawumbe imvume mhlawumbe engeyiyo yalapha ephondweni ibe mhlawumbe izobhadala noko imali noko ibingakwazi ukuthi noko incedise mhlawumbe i-artists zalapha esana esakhula ezisafuna uxhaso mhlawumbe uthole bona loo nto iyasibetha kakhulu ingano ngingazama ukuthi iqwalaselele into ye-artist zalapha yes e-Eastern Cape diseke kakhulu ama-event masibulele selula masibulele ngenxa ixesha lethu sizaphinde ke ngokubantu kwethu siye pha ku live